Аԥсуа шәҟәыҩҩы, арҵаҩы, ауаажәларратә усзуҩ Андреи Максим-иԥа изкыз аҭҵаарадырратә конференциа аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит Андреи Ҷоҷуа арккаратә усура ду инапы шалакыз, иара ишаԥиҵахьаз ҳмилаҭ рзы акрызҵазкуа аусумҭақәа маҷымкәа. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа Аԥсны аԥхьара здыруа зегьы дырдыруеит. Ҳара ҳҵараиурҭа раԥхьатәи анапхгаҩы. Марр иакадемиа ҳәа изышьҭоу раԥхьатәи анапхгаҩы. Иахьа уажәраанӡа Ҷоҷуа иаԥиҵаз анбан даара актуалла злоу шәҟәуп. Убас ирацәаны даҽа хырхарҭақәа иара ауаа бзиа дзырбо, пату зиқәырҵоз, иахьагьы изиқәырҵо даараӡа ирацәоуп. Андреи Ҷоҷуа акыр дазааԥсон ашколқәа рыҩаӡара ашьҭыхреи, аҵарадара аԥыхреи, аҭҵаарадырратә ус аиҿкаареи. Еицырдыруа аԥсуа арккаҩы ирҿиара анаҩсгьы ган рацәала ҳтәыла ауаажәларратә усура инапы алакын. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа далиааит иуадаҩыз аамҭа. Ҳажәлар шҳәыԥгаз ихырҵәаны амшын ианхырҵоз, рқәыԥсычҳабжь анеиқәымтәоз, ҵарала ианӷарыз, шәҟәыла рҿахәы макьана ианырзымҳәоз аамҭа. Диит доуҳала ицқьаз, збызшәеи заԥсуареи ирыхӡыӡаан изыхьчоз, иныҟәызгоз аԥсуа нхаҩ иҭаацәараҿы 1864 шықәсазы Аӡҩыбжьа ақыҭа. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи унагәыланы иҭуҵаауа уалагар, иџьоушьаша рацәаӡоуп. Усҟантәи аамҭа иунамҭоз, узчаҳауаз иалганы Аԥсны ашколқәа милаҭ школқәаны рыҟаҵара, урҭ рҿы аҵара зларҵаша арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, ақыҭанхамҩатә культура ашьҭыхра, акыр иуадаҩыз аԥсуа нбан рҿыцра, аҭҵаарадырратә усхар ашьҭаҵара уҳәа шаҟа уск дрылахәыз. Андреи Ҷоҷуа инхарҭәааны аус адиулеит Константин Маҷавариании Дырмит Гәлиеи иаԥырҵаз алфавит. Уи 1919 шықәса инаркны аԥсуа школқәа рҿы хархәара аман. Иара аус ауан 1926 шықәсаанӡа, уи алфавит ала иҭрыжьуан арҵага шәҟәқәа, асахьаркыратә литература, агазеҭқәа. Андреи Максим-иԥа Ҷоҷуа ианбан шәҟәы ари зегьы реиҵкьыс изҭаххаз уброуп, аԥсуа бызшәаҟны раԥхьаӡа акәын ихы иаирхәеит, Ушински 1924 шықәса азыҳәан ихы иаирхәаз, 147-тәи иҭыҵхьаз анбан шәҟәы аиқәыршәашьа ихы иаирхәеит, ашьҭыбжь анализ синтез метод. Уи ҿыц ԥшьгаран ҳара ҳҟны. Андреи Ҷоҷуа иаԥҵамҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳахәыҷқәа рзы аҩымҭақәагьы. Дара аԥхьаҩцәа ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа иазааигәоуп, ихшыҩрҵагоуп ҳәа азгәарҭон аконференциаҿы иқәгылоз. Ҷоҷуа даараӡа ибзианы идыруан ахәыҷы иеизҳараҿы иҟазшьа аҽанеибнаҭо, иҿиауа ицәаныррақәа иеизҳауа интеллект рзы иара ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылараҿы алитература инанагӡо ароль. Уи еилкааны иман алитература есымша ахәыҷы ианаҳәалар, игәаланаршәалар шакәыз имажәӡо апроблемақәа, апатриотизмра, аиҩызара, агәымшәара, аиашара уҳәа убас егьырҭгьы. Убри аҟнытә Ҷоҷуа иҭахын абарҭ зегьы рҭакқәа ахәыҷқәа ирыԥшаарц иара иажәабжьқәа рҿы. Абасала, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы уи иҭижьыз арҵага шәҟәқәа ирнылеит еиуеиԥшым аматериалқәа. Хаҭала ахәыҷқәа рзы ииҩыз, иара убасгьы еиҭаган арҵага шәҟәқәа ирниҵоз рахьтә ажәабжь лыԥшаахқәеи астатиақәеи зегьы еидкыланы, хаз шәҟәны ҳаԥсуа ԥхьаҩцәа ироуит 1962 шықәса рзы. Андреи Ҷоҷуа диижьҭеи 140 шықәса аҵра иазкыз аҭҵаарадырратә конференциа еицеиҿыркааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.